vaatame, kas Tammeka sellega lõplikult kindlasti alla jäänud. Nüüd pall ongi all. Martin Jõgi! Lõpassis ja lõpärada! Tammeka viigistab 1-1 81. minutil. Just oli juttu, et siin 12 minutit ei ole väga midagi tekitatud, aga Martin Jõgi, vaatses tulnud mees, palal pall alla ja lööb selle palli taga posti põrkes sisse. Tartu Tammeka ime jätkub ja... Ei milleski, just kui see värav tuli ja suurepärane. Palli kaitsite selja taha ja üritab sellele pallile veel tulla ja Tammeka lööb ära! Martin Jõgi värav autoriks oli siin suurepärane sööt tiirikult kaitsiliigis selja taha ja seal oli natuke... Võiks saada küll, kui siit tuleb 1-0. Siit tuleb 1-0 ja Martin Jõgi eestpostist lükkab ära Leppmetsa eest ning Tartu Tammeka asub seda kohtumist teise poole alguses juhtima. On alustatud aktiivselt ja Martin Jõgi paneb selle tsenderduse võrku ning Tammeka ees. See on sellele mängule ainult kasulik. Tammekale teiselt poolt väljakult seda kukku. Ja posti. Väga hea pall. Ja Jõgi pall on väravas. Kohtumise 61. minutil. Paar minutit ja 0-1 kaotusseis on muudetud 2-1 eduseisuks ja seda puhku Martin Jõgi. Leitakse Jõgi üles ja värav! 2-1! Jõgi on täiesti vaba seal karistusalas ja Brobergi turvalöök on võrku pandud. Ja saab löögile ja juba 4. minutil Tammeka haarab siin eduseisu. Väga lihtsalt mängiti tuleviku kaitseliin siin üle ja väike karistus nüüd väga laiali tõmmatud liinide eest oli kiire tulema. Tammeka on meeskond ka sellise. Vapper on nüüd palliga. Alatvaaju ja vastu saab ka antase palli ja taas kord Nõmme väravast välja tulek on see, mis läheb Viljandile kalliks maksma 56. minutil. On Tammeka haaranud uuesti eduseisu värava lööja hetke jääme teile võlgu. Vaatame selle korda. Millel on kõige aga aga nõtsub Tammeka hästi palli kätte ja jõgil võimalus. Ja saab taas kaitsjadest mööda, trafiga tagasi Insalule, aga Insalu nüüd jäi natukene pehmeks, ei olnud valmis, et Jõgi on tal selja taga. Jõgi nüüd teeb tepistule väga kenasti ära ja nüüd on... Selle valik päästa ära. Võibolla oleks võinud kohe selle valiga kaisti suunata. Jõgi tuleb ja Jõgi endiselt tuleb. Ja ikka väga pikalt tuleb, aga... Ja jäi hiljaks selle otsuse tegemisega ja palli kaotab lõpuks. Ja Jõgi saab tulla. Jõgi purjetab ja tabandab.
välja valida. Tuleb Jõgi pika audiga. Ja Kiidron taas. Saab teist korda proovida. Kiidron taas paljalt läbi nüüd ka ääres. Et ikkagi see peale väravat on Tammekal sellist kasti jõud. Pall sinna esimese posti juurde. Kiidile otsik on läbise peale. On palju kastis ka. Martin Jõgi välja ise. Kasti see läheb. Ei, seal on kas maadub kellelegi. We'll be right back.